my body. Mwa, mo fou, mwa, mo ankor, mwa, mo ankor, mo pena rol. Wey. Bonswar, bonswar, Moris. Bonswar tou bann dimoun ki pe get mwa an live aster la lor YouTube. Mo dir zot apresie mwa, gagn laraz e zwe bien lor Fortnite Battle Royale, bien sir. Sinon, kifer zot vinn dan live la, mo pa kone. Ek mwa, kan mo rantre, ki nou ena, nou ena bann nouvo artis. Eski mo konn enn ladan? Non. Ah. Si zot vinn rezwenn mo live, pa bliye like, abonnman, ek larg enn ti komanter si zot anvi koz ar mwa. Sinon, be, pas enn bon sware avek mwa. Alor, zordi, seki mo fer, mo bizin grind level. Young Thug, ali la, omwin enn dimoun mo kone. Bon, kifer mo la? Be, mo anvi enn, de. Si zot fer mwa 1000 abone, mo kapav fer custom matchmaking. Alor, si zot abone, mo ti mari apresie sa. Enn, mo kapav fer custom matchmaking. Kifer zot kapav zwe ar mwa. Pa zwe ar mwa, nou kapav fer lezot zafer tou. Si zot anvi, be, లోలో ఇంకోటి ఏం ప్రాబ్లం ఉంటుందంటే, క్యాంపర్లు ఉంటారు, అదొక ప్రాబ్లం ఉంటుంది. One, one, three, bye bye. Afer mwa, mo manier Telugu, pa parey mwa sa. Mo manier Telugu diferan. Mo kone Telugu, Young Thug. Mo konn Young Thug. Cyrus. Cyrus. Noah Cyrus, sa kola sa, mo pa kone pou nou, demann mwa. Mersi. Ah. Non, bon, bon. Nou al fer challenge, nou bizin mont palie. Ouh, 14 000 XP. Extra fasil tou. Extra fasil, me mo pa kapav trouve ki ete. Malerezman, mo ena enn andikap. Ok. Mo fer 10 kill, 8 fot, fasil. Servi iron, fasil. Kas dibwa, fasil. Konstrir zafer, fasil. Easy. Alor, tou dimoun ki vinn dan mo live, ki pe avek mwa, mo pe give zot enn danse. Psych, you thought. Mo pou donn zot tann. An, si mo ti ena V-Bucks, si mo ti ena. Si mo ti ena, mo pou donn zot. Ba, mank V-Bucks. Malerezman, mo ena zero. Malerezman. Mo ti bien kontan si ena. It's a Diplodocus. Sky, oh my God, mo trouv li ditou ladan. E mo krwar sa Scuba Jonesy. What? What? Oh, hein? Quel est le fuck? Hein? Ok. Ok. What? Ena enn problem. Ena enn mari gran problem la. What? Ben, mon Dieu, ben, don't mind if I do, hein, me waw. Bizar kouma glitch. What? Hein? Ok, dakor. Ok, dakor. Ben, excelant, hein? Kifer enn ta dimoun la? Ek enn ta dimoun la? Waw. Pomp la extra forseman. Mem pa finn sarze, waw. Alor, mo ankor konfi. Mo ankor anvi konpran ki'nn arive. Sa pena, pa konpran ki'nn arive. Se match pli bizar ki mo'nn gagne de fwa lontan. Sete mwa mem match pli bizar. GG Gamers. Bon. Mo pa konpran ki'nn arive. Bon, be, mo kapav dir, bon, nou live, nou pe examinn twa, nou pa konn twa. Wow. Ouh! Why you running, boy? To kapav pou dir mwa, mo teammate ki tir sa. Ah. Ah, atann, mo fer, hein. Maximum power, wow. GG Gamer. snipe. Yes, sir. Alo? Alo? Romain, to get sa, se pou sa, se mo invite WhatsApp la, la? Fami, Christian Fami so album, ma. Bann la avoy mwa sante la.